Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg na yom. Kuv tsis tshua khoom tawm los teb nej txhua txhua tus li na, ces kuv hauj lwm ntau ntau thiab ces kuv tsis tshua khoom los teb nej li, tiam sis hnub no kuv yuav tawm los teb nej no yom. Ces ua li cas nej pheej nug txog kuv pob tshuaj no na yom, nej pheej nug txog kuv pob tshuaj txiv neej ntawm no na. Nej pheej nug txog kuv pob tshuaj txiv neej hais tias puas zoo lossis kuv puas tau sim, puas zoo thiab lossis puas pab tau no na. Kuv teb rau nej hais tias yeej pab tau na cov phooj ywg na, yeej pab tau zoo tiag tiag li na, es kuv thiaj li coj los muag rau peb cov txiv neej uas nws pheej tsis tshua muaj zog na yom. Peb khwv khwv ces muaj qee lub sij hawm peb tsis ceev faj ces peb cia li nrog peb poj niam pw ces ua rau peb sav peb lub cev lawm, ces peb cia tsis muaj zog lawm, peb lub zog txiv neej tsis muaj lawm. Muaj thiab tiam sis mas nws tsis raws li peb siab xav na yom, ces tsis raws li yus siab xav lawm, ces thiab ua rau peb cia li muaj mob rau peb tus kheej thiab ua rau peb cia li ib yam nrog poj niam pw ces cov kua dej pheej los sai sai li na yom. Ces kuv qhia rau peb tias cov tshuaj ntawm no nws zoo heev na, nws zoo tiag tiag li na. Kuv thiaj li coj los muag rau peb cov txiv neej uas pheej yếu sinh lý, pheej tsis muaj zog. Thiab tsis tas ntawd kuv kuj muaj cov tshuaj uas poj niam thiab na, tshuaj poj niam tsev tub poob qis na yom, tsev tub poob qis thiab tsev tub ua paug, los yog tias tsis xav nrog txiv neej pw thiab na, es kuv kuj muaj cov tshuaj ntawd thiab. Vim rau qhov tias peb muaj muaj mob ntau yam, ces kuv kuj yog tus uas raug li ntawd thiab, kuv poj niam los kuj yog tus raug mob li ntawd thiab, ces lub neej yav tag los na wb yeej tsis txawj sib hlub li na. Ces nyias mus nyias lawm, ib tug tsis nco ib tug, ib tug tsis hlub ib tug na, tiam sis mas wb los siv cov tshuaj no tag ces wb cia li txawj sib sib hlub tuaj na, es rau qhov nej pom wb nyob saum Facebook TikTok na yom, es wb sib sib hlub ntawd los vim yog muaj cov tshuaj no pab na. Ces ua tsaug rau tus uas tsim cov tshuaj no los pab rau peb cov txiv neej lossis poj niam kuj muaj kev sib hlub thiab txawj txawj sib hlub tuaj lawm na, ces zoo siab tshaj plaws na yom. Yog leej twg xav tau no ces ib kuv na, kuv tsis tshua khoom teb nej thiab ces kuv los tso npawb xov tooj thiab kuv tus Facebook los kuj muaj li qhov uas nej paub nej pom lawm thiab ces xav tau no los nug na yom, kuv mam li teb rau nej, kuv mam li teb tus nqi rau nej hauv Messenger lossis hauv xov tooj na. Ces tus nqi kuv yuav tsis muab tham saum no na yom. Ces ua li no xwb, nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais cov nyob deb nyob ze, leej twg xav tau no los ib kuv na, kuv muaj tshuaj na, pab tau peb cov txiv neej uas tsis tshua muaj zog nrog poj niam pw, nrog poj niam pw los pw tsis taus li na yom. Ib hmos no koj pw no los muab hais qhia ncaj ncaj hais tias koj nrog poj niam pw no los tej zaum kuj ua rau poj niam npau taws thiab poj niam xeeb txob thiab na. Ces qhov no yog qhov uas tseem ceeb tshaj plaws peb ib ob niam txiv txoj kev hlub na cov phooj ywg na. Ces koj tus kwv ntxawg ntawd kuj tsis pab koj li thiab, ces koj nrog poj niam pw no los pheej tsis sawv li, ces pheej tsis pab koj li, ces ua rau poj niam kuj npau taws meem txom thiab na. Ces peb txhob poob siab, txhob siab peb los siv tus tshuaj pob tshuaj ntawm no, los siv pob tshuaj ntawm no ces yuav pab tau nej zoo na cov phooj ywg. Ces kuv hais li no xwb es nej ho theo dõi kuv mus yav tom ntej na yom. Ces ua tsaug, nyob zoo na.